Ҡулда ла биш бармаҡ, һул ҡулда ла биш бармаҡ. Береһе ҡыҙ, береһе малай. Ике ҡулда ун бармаҡ. Күрһәттек бармаҡтарҙы. Бына беҙҙең бармаҡтар, матурҙар. Бармаҡтарҙы сыныҡтырып алайыҡ. Ҡайҙа беҙҙең баш бармаҡ? Бына баш бармаҡ. Әйҙәгеҙ, ултырҙыҡ әле. Ултырҙыҡ. Бына беҙҙең баш бармаҡ. Әйҙә. Бына сәтәкәй бармаҡ. Бына һуҡ бармаҡ. Урта бармаҡ. Күрһәттек, бына беҙҙең матур ғына бармаҡтар. Бармаҡтар бейешәләр. Әйҙәгеҙ әле бейеп алайыҡ бармаҡтар менән бергә ҡушылып. Бер яҡҡа боролдоҡ, икенсе яҡҡа. Бармаҡтарым, матурҙарым, бейейем тип торалар. Бергәләшеп эшләһәк, хатта күңелле тиҙәр. Ҡалай беҙҙең бармаҡтар бейей? Бына беҙҙең бармаҡтар бейей. Бына шулай беҙҙең бармаҡтар бейей. Бармаҡтар ҡушылдылар. Һәр береһенә күнекмә эшләп алайыҡ әле. Йылытып алайыҡ әле. Береһен күтәрҙек, икенсеһен, өсөнсөһөн, дүртенсеһен. Ҡайҙа беҙҙең биш бармаҡ? Бына беҙҙең биш бармаҡ. Хәҙер ошондай күнегеүҙәр эшләп алайыҡ инде. Бармаҡтарҙы йылытып алайыҡ. Алға һуҙылдыҡ. Өҫкә күтәрҙек. Алға һуҙылдыҡ. Бармаҡтарҙы йылытайыҡ, ҡулдарҙы хәрәкәтләндерәйек. Ә беләһегеҙме, дуҫтар, беҙҙең бармаҡтар осонда ғына төрлө-төрлө күҙәнәктәр бар. Эйе, нервы күҙәнәктәре урынлашҡан. Улар эҫене лә, һыуыҡты ла тоя ала. Күрһәттек бармаҡ остарын. Улар эҫене лә, һыуыҡты ла, шулайтып энә менән төрткәнде лә һиҙәләр. Һиҙәһегеҙме? Эйе, һиҙәм. Эйе, бөтәгеҙ ҙә һиҙәһегеҙ. Эйе. Ә хәҙер әйҙәгеҙ, бына мин һеҙгә туп бирәм. Һиңә йәшел булһын. Был кемгә? Был Залинаға булһын. Малайға һары. Әһә. Миңә алһыу төҫтәге. Ун бармаҡ уйнатам парлап, һанап. 1, 2, 3, бармаҡтар ҙа көс. 4, 5, 6. Улар йоҡларға ятты. Сәтәкәй ябыҡ. Бына сәтәкәй бармаҡ ябыҡ ҡына. Ә баш бармаҡ һимен. Бына ҡайҙа беҙҙең сәтәкәй бармаҡ? Ә баш бармаҡ? Бына. Бына. 10 борсаҡта уйын. Тоттоҡ туптарҙы. Хәҙер инде урындарҙа ултырып һикертеп алайыҡ. 1, 2, 3, 4. Биш бармағым бына ул, фил күтәрә ала ул. Имән бармаҡ үткәрә, өйҙөң өйөн күтәрә. Урта бармаҡ та көслө, китте күтәрә, өҫтө. Поезд сәтәкәйемә, 100 вагон бәпәйемә. Исемһеҙ әй үтмәй, себенгә көсө етмәй. Биш бармағым биш бала, йә һин дә уйнатып ҡара. Ике сәпәкәй, ә кем эшләй ала? Өстө эшләйбеҙ. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Килеп сығамы, дуҫтар? Биш бармағым, биш бала, йә һин дә уйнатып ҡара. Һикертеп алайыҡ. 1, 2, 3, 4. Дуҫтарым, борсаҡтарым, ә һеҙ тулҡын күргәнегеҙ бармы? Юҡ. Юҡмы ни? Хәҙер мин һеҙгә аңлатам. Тулҡын бына ошондай бейек була. Диңгеҙҙә ел уйнаған һайын ул көслөрәк менә өҫкә. Әйҙәгеҙ әле эшләп ҡарайыҡ. Бына тулҡын күтәрелә, аҫҡа төшә. Шундай бейек була. Күтәрҙек, аҫҡа төшөрҙөк, өҫкә мендек, аҫҡа төштөк. Диңгеҙҙә нимәләр була әле ул? Балыҡтар. Балыҡтар, дөрөҫ. Ә балыҡтар беҙҙең нисек йөҙә әле ул? Киттек. Йөҙөп, йөҙөп, йөҙөп киттек. Бәләкәй генә балыҡтар тибеҙ. Балыҡтар йөҙөп киттек, йөҙөп киттек. Тулҡын аша йырып, йырып. Ә тағы ла балыҡтар нимә эшләй әле ул? Һикерәләр. Эйе. Эйе, һикерәләр. Ә беҙ ошолайтып йөҙәбеҙ бит. Ә тулҡындар беҙҙең күтәрелә. Балыҡтар һикерешеп йөрөйҙәр, һикерешеп. Хәҙер инде йөҙөп, йөҙөп, йөҙөп. Борсаҡтарым, афарин. Бармаҡтарҙа беҙ нимә бар тинек әле? Шундай һиҙгер генә күҙәнәктәр бар тинек, бит? Ул күҙәнәктәр шыманы ла, ҡытыршыны ла белә ала. Әйҙәгеҙ хәҙер шуларҙы тикшереп алайыҡ. Әйҙә, Залина, күҙеңде йом. Хәҙер беҙ һиңә бер нимә тотторабыҙ, һин белергә тейеш. Нимә икән ул? Мә, тот, ипләп кенә хәҙер һин белергә тейешһең. Нимә икән? Күҙеңде асма. Юҡ, күҙеңде асма. Асма. Нимә икән һинең ҡулыңда? Нимә икән ул? Белдеңме инде? Йә, нимә ул? Киви. Күҙеңде ас. Дөрөҫ әйттең, киви. Афарин. Ә хәҙер икенсе булып ултыр. Күҙеңде йом. Бер кем дә өндәшмәйбеҙ, шым ғына. Был нимә икән? Тотоп-тотоп ҡара ла. Нимә икән? Нимә бирҙе икән Лилия апай? Йә, белдеңме? Нимә ул? Дөрөҫ. Алма. Хәҙер Арсенға бирәбеҙ. Арсенды тикшереп ҡарайыҡ. Арсен күҙен йомдо. Тотоп ҡара, нимә икән ул? Нимә икән ул? Шундай ҙур ғына, йоморо ғына. Белер микән, юҡ микән? Арсен, нимә ул? Дөрөҫ, апельсин тиһәк тә була. Ысында лимон инде. Күрҙегеҙме? Ҡулдар ярҙамында беҙ күрмәһәк тә әйберҙе. Бармаҡ осондағы нервы күҙәнәктәре беҙҙең башыбыҙға шартлы белдереү биреп, нимә икәнен белергә ярҙам итте. Өйҙә үҙегеҙ ҙә тикшерә алаһығыҙ, дуҫтар. Ҡул сабыу ҙа беҙҙең нервы күҙәнәктәрен уята. Әйҙәгеҙ, үҙебеҙгә ҡул сабып алайыҡ. Бөгөн ҡалай һәйбәт эшләнек, әйҙәгеҙ. Былай итеп ҡул сабып алайыҡ. Былай итеп ҡул сабып алайыҡ. Һәйбәт эшләнек бөгөн, һәйбәт. Үҙебеҙгә ҡул сабып алайыҡ, дуҫтарыбыҙға. Бөтәбеҙ кәрәк. Ай, афариндар, ай, уңғандар. Ошондай күңелле ваҡытта беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ, дуҫтар. Осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ!